Биһи бу рассаданан дьарыктаммыппыт хас эмит сыл буолла. Ол курдук хаас аайы биһи январьтан саҕалыыбыт барытын. Конечно, бу аан бастакынан сибэккилэр саҕаланаллар. Буорбут биһиги эрдэттэн күһүҥҥүттэн бэлэмнээн кэбиһэбит. Ол курдук көрөргө курдук биһиэхэ бу перегной, торф уонна бу оҕуруот сирин сирэ уонна конечно бу хаамай основной бу биһиги кумахпыт өрүс киэнэ кылыгырас диэн ааттыыбыт дии. Аха, ону таһынан биһиги бу оҕуруоппутугар бу смесь диэн буккуйааһын оҥорорбутугар эбэһээт хайаан даҕаны биһиги күл киллэриэхтээхпит этэ. Аха, ол күлбүт биһиэнэ холобура биһи обычно этэбит биир биэдэрэ, ол аата 10 литрэҕэ биһиги пропорциятын хайаан да көрүөхтээхпит. Ол курдук, холобура, биһиги торфаны ылар буоллахпытына, перегной ылбаппыт. Онтон перегной ыллахпытына, торфаны ылбаппыт. Бу оннук хайыбытый холобура? Тойтахына кинилэр туох били наһаа насыщенный азотунан буолан хаалаллар. Хэтта ол иһин онтукатын тэҥнээми биһиги боростуой бу оҕуруоппут сиригэр именно быччыттан таҥан биэрин биэрэбит. Уонна сорох дьоҥҥо холобура торфа элбэх буолар, сорох дьоҥҥо буолна перегной элбэх баар буолар. Онтон көрөммүт ылабыт диэн. Аны туран буллаҕына бу оҕуруот сирэ хаамай боростуой элеменнэрэ, холобура биһи микроэлеменнэрэ, макроэлеменнэрэ диэн ааттыыбыт. Олорбут олох аҕыйах буолаллар. Ол иһин биһи бу кинини элбээтиннэрэн диэммит бу перегной уган биэрэбит. Ону таһынан бу Песок уонна бу основном бу кумахпыт биһиэнэ биһи рыхление диэн этэбит хэп били структуратын көннөрөн кинини бу чэпчэки оҥорон биэрэригэр ол наада хэп аха ону таһынан бу хайаан даҕаны минеральное удобрение киириэхтээх ол курдук биһиэхэ бу диаммофоска баар Бу или буоллаҕына суперфосфат, араас атын холобура азофоска игин диэннэр атын удобрение эмиэ угуохха сөп. Аны холобура бу кини именно бу калийнай тугар уонна фосфорнай тугун элбээтиннэрин биэриэн наада. Үүнээйи бастаан үүнэригэр хэпта кини хаамай көрдүүр элемена бу үүнэн таха бу корневой именно силиһин тартарааһына диэн хэпта. Ол иһин именно бу удобрениялары биһи киллэрэ сатыахтаахпыт. Төһө элбэҕи кутабытый итини? Холобура, бу маны биһиги кутабыт биир столовай ложканы. Ол уон биэдэрэ Дьэ, оннук ааҕын таһаарар. Угайын хуруйбаппыт. Аха. Онтон кумахпытын булаана чиэппэринэн диэн ыытабыт. Хэп аҥаарынан буолан тахыахтаах хайаан даҕаны маннык хэп Ол тугунан ылар буоллахпытына биир-бииргэ ылабыт, холобура бу иккини биир-бииргэ ылар буоллахпытына Бу маны будук аҥаарынан ылабыт оччоҕуна. Ону таһынан буолна эбиһээт күл кулан кутан биэриэхтээхпит бу күлбүт биһиэнэ холобура биир таһыы диэн буолар или буолааны эмиэ этэргэ дылы столовой ложканан ыламмыт кутан биэрэбит сөп да буду баһыынан хайаан да кутан биэриэхтээхпит. Хөп Ону таһынан холобура биһиэхэ бааллар бу азот диэн сөп бэйэтэ азот уонна буолана бу сульфат калия диэн баар уонна ити этэрим курдук фосфорнай удобрениелар диэ холобура биһиги бу азот удобрение туохха биһиэхэ нааданый да бу кини именно көҕөрөн таһаарыытын бу кини өлгөм аһын биэрэригэр именно наада эптэ. Онтон бу калийбыт биһиэхэ именно бу өнүгэһэ кытаанах буоларыгар диэн хэп именно бу рассада кини хаамы наада буолар кытаанахтык тутан турарыгар диэн силиһэ бөҕөргүүрүгэр диэн бу биһи именно калийный диэн удобрениены туттабыт. Ону таһынан бу фосфорнай бу буона биһиэхэ элбэх өлгөм аһы биэрэр уонна буона бу именно бу аһын биэрээһинигэр бу фосфор биһиэхэ наада буолар. Бу именно бу фосфор онно биһи туттабыт. Ол иһин бу көрүҥнэр бары өттүттэн биһиэхэ баар буолуохтаахтар. Эһи бары өйдүөхтээххит биһи сирбит кырыһа баара хуоҕа алта сантиметр. Онно бүттэ. Ол иһин биһиги холобура дьоннор куттаналлар. Оо, дьэ биһи бу минеральное удобрение куттахпытына аһары нитрат, нитрит буолан хаалыа дииллэр. Оннук буолбат. Тойдахана өссө төгөөтөбүн биһи почвабыт хаамай туга кыра. Ол иһин хаан да эбэн биэриэхтээхпит.